We reach hospital, hospital come dey tell me another thing, say my girl here is 1 month, 3 weeks pregnant. Wait, your babe so dey talk say that him ex-boyfriend dey listen to am more than you? Yes. I'm talk say because person run something with you the first one, you call am mistake. Second one no be mistake. Now you come tell say this one come tell say e dey impotent. Me, my own, I mean tell am say my prick no dey work. Okay, the other guy dey impotent. Your own no dey My own no dey work. So out of our two, we no know who get am. Come like this, things dey happen. Now, another matter don dey ground. Because when I say things dey happen, na fit say na kai talk, na go talk. First of all, Merry Christmas to everyone and a Happy New Year in advance. For some days now, we dey busy. We sef we dey enjoy too. I make we never drop video. So this guy now, na call me. He don dey call me since on the 10th of December. I don tell the time, Uncle Nasco, Uncle Nasco, Uncle Nasco. On the 10th of December, I was going to Asaba for an award show. So I no dey town, I no dey town. And since I come back, I no still get chance. So today, he just say he dey close to my side, oh, he dey worry, oh, dey close to. I say, yeah, just come, we just run am. So now I take come so. He don dey here. No be my mouth una go take hear him problem or wetin he dey go through, because when I say things dey happen, na fit say na gogoro talk. He don dey here now. Make you use him mouth take tell us the problem. Na so just dey. So my brother, no talk your name, we just go straight to the issue wey you dey get, the problem wey you dey get, wey make you contact us, wey you wan share with my audience. Go straight to the issue. Na so just dey. Thank you. Uncle Nasco, thank you for this platform. As e be like this, I dey para because this thing wey happen, happen between me and my babe. Me and this girl, we don dey date for over 1 year plus now. Like this, like this, now she come tell me say she get belle. No be that one even dey burst my head o. Wetin dey burst my head na the story wey e tell me. Answer wey I give you, take answer question for person. You come dey use the answer for me. Before she tell me say she get the belle, she tell me one story. The story wey she tell me say, "Baby, how will you feel if you discover say your girlfriend get pregnant for another person?" Na she dey ask you that question so? Yes, na she ask me that question. I'm talk say, "Why you dey ask me this question? Are you pregnant?" Abi he say this thing wey she dey ask me, e happen to her friend. So she wan give her friend answer how she go take do. I'm talk say, "Okay." She don tell her guy. She said yes. Her guy say no be him get her. What of who come give her the belle? Who give her the belle say no be him get her. I'm talk say, "Okay, if she get money, make she do the thing by herself. If she fit remove am, make she remove the belle by herself." Okay, now she dey ask you question now so. Yes. Then you now come dey give her answer so. Yes, make she remove the belle by herself. Then make she go meet her boyfriend, make tell her boyfriend say na prank. Okay, okay. Because she don first tell him boyfriend say she get belle. Yes. Boyfriend no gree. Yes. So she dey ask you now say if na you now, wetin you go do? Yes. Which kind advice you give the person? Yes. That just make tell her boyfriend say na prank. Now she go, now she say, "Okay, no problem." Me come travel go work the following day. Okay. So when I dey work, now she call me say, "Baby, I'm pregnant." I mean, as I say, "You are pregnant, how come? When we run something, nothing dey on ground that time. You were safe. So how you take get belle?" You were safe as how? As in, you no dey on your ovulation. Na only when woman dey ovulation na dey get belle. Yes. Na only when you dey ovulation na you take get belle. Okay. To my best knowledge. Okay. Unless say they wan tell me another thing I no know. Okay. Na me say, "Eh, okay." You say, "No problem. Okay, when I come, we will talk about it." I reach town. Na me call the babe. "So what's up now? How come? How be? You are pregnant. How manage?" Na I say she don even go do test. Say when she go do test, they tell am say she is 1 month pregnant. I'm talk say, "Who do test for you? No suppose know how many months pregnant you dey o. Abi you do scan?" He say no. So how the person take know? He say where the person feel am, he say he feel am like this. So he come take know say na 1 month. You say the person feel as how? Say you just touch the belle, person say na 1 month. Yes. They dey do am like that. I no know. They continue. So I say, "Okay, what do we do?" Now she say, "Make we remove am." I'm talk say, "Remove am in the sense that washing and setting?" He say yes. Na be pulling now. Yes. Who dey bring that suggestion come so? Na she. Okay, continue. I say, "Okay, no problem." I say, "Okay, no wahala." We come go hospital. We reach hospital, hospital come dey tell me another thing, say my girl here is 1 month, 3 weeks pregnant. Say by the following day, she will be completely 2 months pregnant. Following the following week. The following day, she will be completely 2 months pregnant. Na me turn look my girl. "Are you sure this thing is my own?" He say yes. Na me just say, "Okay, no wahala, do am." The following morning, now this girl march come my house, come dey talk say she don tell people ground say if anything happen to her, say they go come hold me responsible. Okay, wait now. Wey una go na to go put the belle? Yes. So that day when I go the hospital, na una come put the belle? No, she no gree pull am. Okay, continue the matter. She come talk say if anything happen to am, dem go hold me responsible. When she come dey talk on my compound, dey rake come here, rake come here. The thing provoke me as she talk that word. Na me go back to my drawing board. Na me go calculate when I sleep with the girl. Calculate am, tell am say if I'm pregnant for you, if na me you get belle for, you suppose to be exactly 1 month or 3 weeks pregnant. What are you not telling me? Okay, because that period wey the belle dey so, you no date am. No. You dey work. Yes. Okay. What are you not telling me? Na me come shout one of her ex-boyfriend wey she dey always dey shout with. Na me shout the guy up, say how far. Ex-boyfriend. Yes, wey she dey always dey talk with. Na me shout the guy up. Na the guy come tell me say wetin dey sup? Say my babe no tell me anything wey sup. I say anything like wetin? Is there something I need to know that I don't know? Na I say, sure. Are you telling me you are not aware say somebody try to force your girl run things with am? Na I say force my girl? Ah, I no know anything o. The person force your girl doke am. Yes, na wetin the Force am doke am. Yes, force am. Na your ex, na the girl ex na dey tell you so. Yes. Which is this your girlfriend so. Na the ex na dey tell you this one. Yes. And you no know say person force am doke am. No. Oh, body matter funny, abeg, I no fit laugh. Una dey hear the matter how dey ground so. This na the main boyfriend. Main boyfriend sef no ex-boyfriend. Now belle don dey ground now, so the girl say na main boyfriend give am belle. Main boyfriend say, sure, if na so, okay, okay, the girl say, okay, make dem pull am. Dem go hospital, dem go dey talk say na 2 months belle, and the girl dey talk say na 1 month plus. So the guy now so, the girl come say, but if he die, say anything do am, say dem go hold this guy, say because he don tell him family, he don tell everybody. Now the guy say, sure, he come go back to drawing board. He come see am say the time wey this belle take dey so, that 2 months, so this guy, he no dey around, dey work. So how e belle take be him own? Na him take tell the girl. Na him the guy come contact the ex-boyfriend. Oh, but I never see this kind matter o. The present boyfriend dey contact ex-boyfriend say, how far? This girl, you see the doke am, girl don get belle now. Abi no be wetin make you contact am be that? No, that two dey talk well well. Because he talk say this guy dey listen to am more than me. So make me contact who he dey listen to, who dey listen to am more, so that that guy fit get information wey I no know. Wait, so your babe so dey talk say that him ex-boyfriend dey listen to am more than you? Yes. Ah, wow. But we no go understand relationship again, no. Na wa. So you na come call, chat who she dey listen to more. Yes. So tell am say wetin be the matter dey ground. Yes. See, I mean tell am say how far, the babe wey you dey listen to, leave, I don leave am now. If you go continue your listening with am o. Na I come talk say no, no be so. Say whether I no know say so so and so thing happen. Wey be say person force himself on top my girl, run things with am. I talk say interesting, I don't know. As he tell me the thing, na me call my girl. How far? Who try to force himself on top you, wey run things with you? As I ask my girl that question, he cut the call against me. Na I just say, okay. Na me call her back. Is there something you are not telling me? Now that time she come humble. Na I talk say, when she come for work, we go talk. Okay. Na me come tell the guy, the ex-boyfriend, so see wetin she talk. Na I talk say, that is not all. They even run another package again. Who force am doke am so? They come go run another package. He come go run another one with am again. Oh, na me say sweet am na. I mean, they talk. That one don comot for forcing now. So na me tell am say, oh, sorry to say that word. They force you the first time, the other one, na you go on your own willingly. Na me ask the guy, guy say na so e be. Na me call my girl. How far? How many times you and the guy don run package? He say two times. Na me talk say, so what is the guarantee say no be him get the pregnancy? Say you come talk say na me. Na he talk say the guy tell am say he is impotent. Oh, abeg, abeg, abeg o. Abeg o. You dey ask this your girl say, sho, that person wey be say run package with you, how many times? Say na two times, abi? Yes. You come tell am say, sho, what's the guarantee say no be that guy na get the belle? Yes. Na he come tell you say the guy tell am say he na impotent. Say he dey impotent. Say Okay, so na he dey potent. So he come, I mean, as I say, so na me dey potent enough to give you belle. Why this guy no dey impotent? Why this guy come dey impotent? Na I say yes. Na me talk say the guy wey dey impotent, how you take know say he dey impotent? Abeg, abeg o. Abeg, abeg o. Okay, now, dem say na you be work, na you be mugu wey dem fit carry belle give. Dem say na you dey potent. The other person wey be say he doke am two times, so he say that person dey impotent. Yes. Na me come say, the guy show any medical proof to show say he dey impotent? He say no. Then how you come take know say he dey impotent? He say he no say anything. Na me take call you that night, dey complain give you say, see wetin dey sup o, because like this, like this, me, I don dey para. Even sef, I don go meet the family, tell them everything. They say make I calm down first, make I calm down. They dey watch their daughter. Now me take dey so as I And make I calm down now, so belle dey go. E dey count dey go. So I me come dey tell them say no be me get am. They come dey talk say woman no go give am belle. I'm talk say you sure say this woman no go give am belle? Abi the woman just dey confused. I'm talk say because person run something with you the first one, you call am mistake. Second one no be mistake. Now you come tell say this one come tell say e dey impotent. Me my own, I me tell am say my prick no dey work. Okay, the other guy dey impotent. Your own no dey My own no dey work. So out of our two, we no know who get am. Abeg, abeg o, my people, see the day wey this guy send me voice note. The voice note, I fit make I play am join this video. I don't know. Okay, I go play am for the ending of this video. The voice note wey the guy send me voice note, I laugh that day. I laugh. I dey road dey go Asaba. I laugh that say which kind wahala be this one. He say the guy talk say e dey impotent. Okay, that guy dey impotent. Okay, now this person na come dey impotent. This guy na don cut throat. He say as him dey now so sef, Igbola no dey even dey work sef. Igbola no dey work like this. So my brother, wetin you want my audience to cut the long story short? Wetin you want my audience to do for you now like this? Make they advise me on what to do, on what step to take, because like this I dey confused. Okay. I dey confused. Una don hear the matter wey dey ground o. This guy say the matter don confuse am because this belle wey dem dey talk about so wey this girl carry come give am so, he say when he calculate him time when he take dey meet with this him girlfriend so, he say that time never reach 2 months, and the belle so when dem go check am, the belle na 2 months. So no bin get belle, and the girl now dey talk say that other person wey doke am, that person say e dey impotent. Okay, the person give you, he show you medical report say him dey impotent, say no. Okay, who come be mumu? So my people, the guy don talk. He say him tire, him don confuse, no know what to do. Say make dem advise am. Please, if you have any advice for him, please share this video. Drop the advice for him, abeg. Drop the advice in the comment section. He don dey worry me since on the 10th of December. Now he don dey worry me. I just okay, make we run am today because he don confuse. So abeg, make una share this video. Abeg, na so just today. Thank you. Yes, my people. A lot of una dey call me, dey say, "Uncle Nasco, I want to be making money online." Listen, affiliate marketing is the way. People are making 400,000 to 500,000 through affiliate marketing every week. You dey hear? This affiliate marketing no warrant any qualification. So far you get your smartphone, you get data, you are good to go. From the comfort of your home, you can be making your cool money every week. You be student, you be worker, you be any kind person, e no stop you from doing your work. E no affect you, na from your phone. Listen, this affiliate marketing na people take dey make money now. Make e no be like say I no tell you. If you want to know more about this affiliate marketing, click on the link in my comment section and chat with the coach. The coach na him teach me. Me, I dey do am join my other work. Follow up, chat with the coach now. Make he teach you how to become a successful affiliate marketer. Make you start to dey make 400 to 500,000 naira every week. Follow up now and thank me later. Na so just dey o.